Khatcha jong kinei lou, ipi jong hilou, hijongle, kadei, kalunggel, kalungdei chu kanu kapa vang. Kei gari tah a kapoh ding khat vei vang kapoh teitei ding kahi te, Pathen lungset in. Kaloinu toh kalunggel hi ken jong kasei in ahile, Pathen in eimolso in kanu kapa, ka gari jong kapo thei in, gari khat seh louvin, tun jong gari ni le thum min kanu le kapa kana kipoh jouvin, adammo ni vai khat niu jongle kache kakipat in, amaho koma kasei lou vangin kalungthim a Pathen kathangvah jin, abana kapa in Salbung kalhun lai uva hin, hiche lamlen panga ka in u akisat lai in, galjam ana kihi in, Naga gal a kona hung jam kit, akigenthei hahsa lheh in, kapa toh kanu hin thilha gari a, in kom ho, kanchi ho, ana sot ji lhon ahi in, ichan eina khoukhah in, hiche kanu kapa in hiche in a kona eikhoukhah ahi, kapa in hiche in asah chun, hichan hi na u toh nang kasahpeh nahitan, aban hi nangni insung a nakisah nom lhon le nakisah ding, keima level a hichan a kasahpeh ahitai ati. Kei jong kana sei banga chun, Pathen koma taona, Pathen lungset jeh chun, tuni in kanu kapa, kei khutsoh tah a, kei sah tah a, kalungdei bang tah a kasah a, alim jong mi jih sah ding jong kanom pon, kakukalna tah khat chu ken kadei tah a kasah ding, hiche kasah sunga chu kanu kapa kachensah ding kana ti ahin, tunin Pathen in eimolsopeh in, kanu kapa hiche in a hi um lhon ding ahitan, kakipah in, tuvang kanu kapa jong hatlou, kapa jong tah hi lel tah tou ahin, kapa koma kasei nom chu nalel behseh a nai khat jongle insung a nakichol jing thei ahin, na in ahin, nachapan nasahpeh in nang thunei nahi ti chu kaga phondoh ahin lang. Ipi ham kakigin lou, kaboi lheh jengin, ka emotional khan neina ngaidam uvin lang. Tuni minister pa kapu, langkhat a sei dinga chu ama thusei katho le kapu ahin, langkhat a sei dinga chu kanu lampa ahin, ama in 2015 December 10 a chun Ganthenga kajinu toh eina gom lhon in, eitaopeh nau alolhing in, Pathen in chin ding, gouva chin ding chapa ni eipe in, tuin alenpa class 2 ahin, aneopa hi UKG ahin, tuni exam anei jeh in kachate ni jong alha thei lhon pon, khoh lheh jeng in hijongle, ahethem ding, ahi khat tei ding se, chahin aum, kasopi ka u kanao ho ahin, chutah le kachanu, kei hin kana sei ji lhon in, kajinu toh, min cha ijat nanei tam tile, nga kanei lhon e tile, min lim vet le, chapang sathu cha nga nei ding atiu, nacha lim pen ijat sim tam tile, graduate achai tai tiu le, lim tai khat u le, upa. Chate, Nunthem ahin, Nunthem khatvei hung dinpeh le kapam te. Kachate introduce hung bol ing. Ama hi kachanu lah a len pen ahin. Abana, sing ding abana. Abana Sonboi, chapa alen pen. Amaho teng hi kachate alen teng chu ahiuvin, aneo teni school a che. Kachate. Pa i. Ada. Anu toh ken. Anu neo toh ken kan. Kachunga lungthim tamtah jong min tin. Jongle kachate. Pa i. Hiche in hi kei. Chun bua kasah jong ahipoi. Ibon uva ichen kom ni diuva kasah ahi ti chu het diu. Ka Pastor neite kihi in, mi naopa kihi in. Chate koma kasei, inu hi. Keiho insunga, keiho kichem ding kanom poi. Kanu ahin, kapa ahin. Mi naopa ahi ule. Kachate se kachenpi ding. Kachate kichon u le tile kei jong kakichon jong chat nalai. Kichem nom lou. Ngai ta lou. Ipi kati em tile kadin lou le. Kalung a kam tin kakilang in thu jong kadei bang kasei thei poi. Aban. Tuni minister pa. Ei taopina lolhing in. Ama taona a kona hilai lui la chapa nu kanei ka chu ka sei in tin mo le kachate hi in kakichen jou a cha kanei ni. Tun kasopi ni. Toulim pai ni. Na chu mi nu ana panga bana ku nei nu. Ani din pe pa. Abana kanaonu Adi. Amaho hi insung angailut behseh a, pasal in adei mo, ahel lou jong ahipoi. Ana hel u hi pasal ho tamtah in ana hel ahin, hijongle insung angailut jeh uva, insunga dinga kiphut det kheh a, tuni chana hi. Kahat mo ko mu jongle amaho joh hi. Pang uva, amaho nei khat peh u hi. Tuna gan akithat ho jeng jong hi mipi te hon kavah diu ahi tia kei mina eibolpeh u ahi ti chu kaga seidoh ahin tin. Kan sei tan, hiche in hi date 7 April 2025 a chu groundbreaking program mangin eina bolpeh u ahin. Pathen in eipui tauvin, gol le dai kai hen lang, ningkum a CM ahilou jeh in, amun ma leithah ahi jeh chun hah lheh jengin hiche in kisah ahin, natong ho hin eingailu mama jeng uvin, jan hi kapu mang uvin nung sei le, lun in isah le tute nagoi bou e, nangin napute ngen nagoi in najih e ti ahin. Eina pho ahin hijongle, kapute kapa bolkhel jeh a hi kei Doungel te tu kahin, kapa ho khanga chu Doungel te hi keiho tu ahiuve ti jong kaga sei nom ahi. Kapa bolkhel jeh a tuna hi kei hi kapute kho a, ati kei hi neo kahi tan. Kapa hin atunu ana kichenpi ahi. Chuti hile kei hi, chulai kho a hi mi pupa ding kahi, hijongle phat chesa masanga thil chu kasei ahin, kakipah in, hiche in kansah lai uva ministry a dia kholmun a kapu Janglon, ama hi pao jong pao behseh lou. Radio station tobang in hang iti vel sei um behseh lou, olcha ama ja khat cha bep ma sei hin na chu toh ta toh ama.